Sempat mendapatkan perawatan medis di Rumah Sakit Panti Nugroho Pakem, Sleman, Warsito yang hilang secara misterius di lereng Gunung Merapi pada Kamis 22 Februari siang akhirnya pulang ke rumah di Dusun Kadisoko, Desa Purwomartani, Kecamatan Kalasan pada Selasa 27 Februari. Warsito tiba di rumahnya sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia bagian Barat. Ditemui di kediamannya, Warsito mengisahkan bahwa untuk bertahan hidup selama berada di lereng Gunung Merapi, dia hanya makan bunga yang ada di sekitar puncak Merapi dan minum air hujan di sepanjang jalan yang dilaluinya. Hal itu terpaksa dia lakukan karena dirinya tak membawa bekal apapun selama di kawasan puncak Merapi. Badan sakit semua. Itu sempat nggak makan atau gimana, Mas? Di sana memang nggak makan. Nggak makan, cuma makan bunga-bunga kecil-kecil yang putih-putih itu. Saat ini ia merasa kondisi kesehatannya sudah lebih baik dari kemarin. Saat ditemukan dan berhasil dievakuasi relawan, Warsito mengaku merasa pusing dan perut tidak enak sekaligus badan sakit semua. Dijelaskan Warsito, sebelum kejadian ia pergi ke bunker Kali Adem bersama istrinya. Namun setelah makan mie di sebuah warung, tiba-tiba muncul keinginan untuk melihat-lihat ke bunker tersebut dan ingin naik ke atas. Sama siapa, Mas? Sendiri atau bagaimana? Sendiri. Datangnya kan berdua sama istri. Terus ditinggal di warung. Setelah makan mie, saya mau lihat-lihat itu bunker itu. Terus kayak rasanya kepengen naik ke atas. Kok pengen naik ke atas, kenapa, Mas? Ya seperti ada apa ya, karena ada suara-suara itu. Suara seperti apa? Rame gitu. Di atas kayak ada rame. Terus naik ke atas. Namun setelah sampai di atas, ia tak mendapatkan sumber suara ramai tersebut. Ia tak melihat suasana seperti yang tergambar dalam pikirannya setelah mendengar suara gemuruh itu. Tanpa terasa, ia ternyata sudah sampai di puncak. Saat berada di puncak, kondisinya saat itu sedang hujan, sehingga harus berteduh di pinggir-pinggir tebing agar tidak kehujanan. Ya lebih mensyukuri kehidupan lagi. Mungkin di sana apa ya, tidak biasa, saya alami yang begini tidak biasa. Christian Yanuar, Sarat.co.